Hola a todos, amigos. Por supuesto, todos sabemos que el universo es un espacio infinito donde encontramos un gran número de planetas, galaxias y cúmulos que simplemente no cabe en la cabeza. Por esa razón, algunas personas admiran el espacio, mientras que otras sienten miedo de él. Y con razón. Los científicos que estudian el universo han estudiado tan solo 500.000 millones de galaxias. Sin embargo, ¿sabías que prácticamente cada cuerpo celeste del universo puede producir un sonido único? Además, los investigadores han logrado registrar algunos de ellos. Sigue mirando si quieres descubrir qué sonidos emiten el Sol, los agujeros negros e incluso nuestra Tierra. ¡Adelante! Primero que todo, explicaremos cómo los investigadores lograron registrar los sonidos del espacio. Después de todo, el universo es un entorno sin aire, y los oídos humanos perciben los sonidos a través de las fluctuaciones del aire. Resulta que los cuerpos celestes irradian ondas de radio superlongas, cuya frecuencia es bastante fácil de comparar con la frecuencia de las vibraciones del aire. Los humanos no somos capaces de escuchar estas ondas de radio, pero los científicos han encontrado una salida. Reciben ondas de radio con una antena especial y luego las transmiten a un altavoz. Basta amplificar el sonido para que se pueda escuchar mejor y listo. Puedes disfrutar de los sonidos del cosmos. Te lo aseguramos, algunos de ellos son realmente placenteros. El Sol es una estrella increíble sin la cual la vida en nuestro planeta sería imposible. Cuando miras este pequeño y luminoso punto en el cielo, es difícil creer que en realidad es aproximadamente 109 veces más grande que nuestro propio planeta. Bueno, ahora tienes la oportunidad no solo de ver al Sol, sino también de escucharlo. Cuando escuchas los sonidos que Mercurio está emitiendo, parece como si estuviera agotado por el calor. Y con razón, ya que es el planeta más cercano al Sol, separado por una distancia pequeña, al menos en el espacio, 58 millones de kilómetros. El planeta Venus, que lleva el nombre de la antigua diosa griega del amor, lastimosamente no produce sonidos muy románticos. Y no hay nada sorprendente en esto, ya que Venus es un planeta aterrador. En su superficie la temperatura es de 462 grados Celsius y la presión atmosférica es aproximadamente igual a la presión en el agua a una profundidad de 900 metros. Es difícil de entender, pero la Tierra, como otros planetas de nuestro sistema solar, también es capaz de producir su propio sonido. Y hay algo triste acerca de esto. Todos vivimos en la Tierra, pero no podemos escucharla. Y la melodía, por cierto, es increíblemente hermosa a su manera. A pesar de que la Luna esté muy cerca de nuestro planeta, está llena de misterios. Una de las preguntas que nos interesa es cómo este pequeño satélite, 4 veces más pequeño que la Tierra, es capaz de producir sonidos tan horribles y aterradores. Y aunque el paisaje de Marte es en cierto modo similar al de un desierto promedio de la Tierra, los terrícolas no tenemos nada que hacer allí. La atmósfera está demasiado cargada y la temperatura a veces baja a 143 grados Celsius bajo cero. Por cierto, aunque Marte lleva el nombre del antiguo dios griego de la guerra, sus sonidos son bastante pacíficos.
¿Sabías que Júpiter es una fuente de radio increíblemente fuerte? Las naves espaciales deben evitar acercarse para evitar fallos en sus sistemas. Algunos astrónomos creen que la causa de este fenómeno es el hidrógeno metálico dentro del planeta. Tal vez por esa razón, Júpiter produce ruidos tan extraños. Por cierto, se sabe que en Júpiter hay rayos reales y activos. Como el diámetro del planeta es 11,2 veces mayor que el terrestre, es terrible imaginar cuán increíble es el tamaño de estos rayos. Los científicos lograron grabar su sonido. Io es un satélite de Júpiter, cuyos sonidos no corresponden en absoluto a su imagen. Este es el cuerpo más activo geológicamente del sistema solar. En la superficie se encuentran más de 400 volcanes activos, y las emisiones de azufre se elevan a una altura de 500 kilómetros. Bueno, el sonido, mejor escúchalo por ti mismo. Es difícil de creer, pero Saturno es un planeta que puede cambiar de color. Los científicos aún no saben cuál es la razón de este camuflaje, pero la versión más probable es un cambio de estaciones. La melodía que escuchas es el resultado del contacto del viento estelar con la ionosfera. En el plano ecuatorial de Saturno hay formaciones planas de hielo y polvo. Como puedes imaginar, estos son los famosos anillos del planeta y también producen sonidos. Ahora descubrirás qué sonido produce uno de los planetas más fríos del sistema solar. El núcleo de Urano casi no irradia calor, y la temperatura en el límite superior de las nubes a menudo baja a menos 224 grados Celsius. Los anillos de Urano, por supuesto, no son tan prominentes y notables como los anillos de Saturno, pero también son dignos de mención, especialmente porque el sonido que producen es increíble y perfecto para meditar. Los científicos también lograron grabar el sonido de Miranda. Este es el satélite más cercano a Urano. Su característica única es su capacidad de cambio. Primero es un rugido impresionante y luego sonidos increíbles que se asemejan al canto de las sirenas. Neptuno, el planeta más frío del sistema solar, produce nada menos que una canción de hielo y viento. Sorprendentemente, en su superficie se mueven increíbles huracanes y la velocidad del viento alcanza los 2100 km por hora. Durante mucho tiempo, Plutón fue considerado un planeta, pero en septiembre de 2006 fue incluido en la lista de planetas enanos. Resultó que tenía un tamaño demasiado pequeño. La masa de Plutón es solo el 7% de la masa total de los objetos del cinturón en el que se encuentra. Escuchemos su sonido.
Los agujeros negros son los cuerpos celestiales que probablemente causan mayor controversia y discusiones. Estos agujeros atraen el espacio alrededor de sí mismos y tienen una densidad increíble. Te ayudaremos a entender sus dimensiones. Un agujero negro cuya masa sea igual a la masa de la Tierra sería una bola con un diámetro de 9 milímetros. Los sonidos que escuchas provienen de un agujero negro a una distancia de 250 millones de años luz de la Tierra. Finalmente, nos gustaría mostrarte la Sinfonía de los Planetas. Este es el sonido del espacio abierto registrado por una nave espacial de la NASA que viaja por todo el sistema solar. Lo que ahora escuchas no es más que la melodía del espacio a nuestro alrededor. ¡Hey amigo! ¿Estás buscando nuevas tecnologías y geniales gadgets? Tus pensamientos están enfocados en el futuro. Te encantan los vehículos enormes y no te puedes imaginar la vida sin robots a tu alrededor. Entonces visita TechZone y encontrarás todo esto y mucho más. El enlace está en la descripción. ¿Estás interesado? ¡Genial!